Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pati bulokku maho ale di bataku ho ale raja, jala pujiokku ma goarmu rodi saleleng-lelengna. Ganup ari do pujiokku ho, jala pasangapokku guarmu rodi saleling-lelingna. Tibul do Jahoba, jala si bujio si tutu, tung naso hadu dua do hati bulon nai. Jala masih pabuat do nasida diga buumu akan asumurungi. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Mauliate hubasat hami tuho, ala totong diramoti ho, perdalanan ni punguan pasibor se Kepulauan Riau, naung 25 tahun satu sedarion. Ale Tuhan, gomosdo pangidohonon nami tuho, asaho matotong manodangi parhaladom, na adong di tonga-tonga ni punguan pasibor se Kepri, dohot sude anggota BPH. Say patau mahami sa luhutna, lao mamelehon gugunami, pahisaton pakko basion, marhite aka program-program, na dipatupa ni aka pangurus nami. Asabuy mardalan dohot dinggan, jala mabuan hay baruon, hadameon, di tonga-tonga ni keluarga, masyarakat, terlumobi di tonga-tonga ni keluarga besar Pasibor. Di bagasan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amin. Hudul mahamu. Tauduti tapuji tuhata, marhite editasian nomor. Puji ma Jahoba ale todiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jahoba ale todiku, jala unang tung halupahod dengan ni basana sudena.
luahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupal hon tuho dengan bahasa dohot asini roha. Uji made bata, ibana do na totong mamasu-masu ngolum, doho namar mudu-mudu hon hita sian ari nong salpu 1 tahun 2024. Tapasangap jala tau lopum madebata di sadok ngoluta. Jala marolopolo mahita patibulhon guarna nabadiai. Amin. Tau duti ta puji Tuhata sian edeta nomor 432 ayat sada. Rimma hita jongjong sa luhut na